Tuhan ras kam, janah ras kam ka pe. Berita Si Meriah rikutken Lukas isehken genduari man banta. Imuliaken me Tuhan. Kenca ituriken Jesus kerna kiniseran ras kematenNa, ibabaNa Petrus, Jakup, ras Johanes berkat ku bas sada uruk guna ertoto. Asum Jesus ertoto, salih ayoNa, dingen uisNa jadi mbentar ersinalsal. Rempet lit i je dua kalak dilaki, e me Musa ras Elia ercakap-cakap ras Jesus. Duana ikeleweti sinalsal kemuliaan Surga. Ercakap-cakap ia duana ras Jesus kerna kematen Jesus si lanai ndekah jadi i Jerusalem, sue ras si enggo iaturken Dibata. Paksa e, Petrus ras temanna si dua kalak munduk-unduk seh tunduh pe. Janah asum ia keke, idahna ersinalsal kemuliaan Jesus, ras si dua kalak ndai tedis ras Ia. Asum berkat ate si dua kalak ndai nadingken Jesus, nina Petrus man Jesus, "O Guru, malem kal ate kami i jenda. Ibahan kami saja telu sapo-sapo, sada man baNdu, sada man Musa, janah sada nari man Elia." Tapi si tuhuna la ierti Petrus kai si belaskenna e. Sanga Petrus ngerana denga, reh embun, ngegelimgemi ia kerina. Perbahan e mbiar ajar-ajar. Terbegi pe sora i bas embun e nari nina, "Enda me AnakKu si enggo Kupilih. Begikenlah Ia." Asum terbegi sora e, Jesus nari ngenca i je idah ajar-ajar. Kerina kejadin si enggo idahna e, irahasiakenna, janah la iturikenna man ise pe. Malem kal ate kalak si mbegiken kata Tuhan, dingen mejingkat ndalankenca. Suanken min kataNdu e, o Tuhan, i bas pusuh kami. Bapa, nande, senina ras turang, percuban-percuban labo banci ngadi perehna. Erkiteken bagi ogen i bas paksa minggu si enggo lewat, Iblis lalap ndarami dampar, katawari juak-juak Dibata lit i bas kesilapen. I bas ogen Berita Si Meriah Minggu Persikapen Paskah si peduaken enda, rusia kemulian Jesus si teridah i bas rembakna Ia ras Musa, bage pe ras Elia, nuduhken man juak-juak Jesus, e me Petrus selaku pemimpin para rasul, bage pe man Johanes ras Jakobus, uga kerna pengidah enda jadi sada rakuten guna tugas pengelai man umat Dibata ku lebe wari. Bagi sieteh kita, Pustaka Si Badia, Padan si Mbaru, nuduhken telu gelar juak-juak Jesus enda i bas kitab-kitabna. Rusia kemuliaan si idengkehken kita i bas wari enda isuraken penulis Injil guna nuduhken man kerina umat si erkiniteken man Jesus, uga me motif-motif, tujun, bage pe misi i bas pendahinta, terutama i bas pengelaita man keselamaten jelma si nterem. Adi sioge mulihi kisah si perpudi, ope denga ogena enda, enggo ernolih-nolih singetken Jesus man kerina juak-juakna kerna misina guna nelamatken jelma si nterem, labo erpalasken perukuren ntah pe metunggungna i bas doni. I bas situasi kisah enda, Jesus enggo tuhu kal mehaga dingen tersiar gelarna lit i bas kinihagan. Viral nina kin jaman gundari. Maka kinihagan si bagenda rupana me si iidah juak-juak Jesus ndai jadi dalan guna seh tampuk kuasa, jadi pemimpin bangsa Israel. Tapi erkiteken ipersingeti Jesus kerna dalanna guna nelamatken jelma, labo arah kuasa ntah pe kemuliaan bagi si iukurken juak-juak, e ka me dalan-dalanna juak-juak megelut dingen monce mulihi. Bapa nande senina ras turang, pendahin ntah pe pengelaita i bas jelma si nterem lalap lit i bas percuban si nidingi ku terpuk sura-suranta ngenca. Ntah min situasi-situasi si ntabehna ngenca. Ntah nidingi kerna status kinihagan, bage pe metunggung i bas tatapen jelma si nterem. Ntah pe kerna sor la sor, sikap la sikap. Si enda kerina me abat si banci nidingi kita ndabuh ku pengelaita bagi si nisura-surata ngenca. Palas-palas si bagenda rupana me si banci erban kita la mbera ngidah kai si isura-suraken Dibata. Kedungenna, adi pendahin ntah pe pengelaita la bagi si nisura-suranta, kita ndabuh ku ego, megelut, benceng, ateta perateta, gelap pengidahta erkiteken kabut ateta nembeh ntah pe la sue. Maka bagi si niajarken sekalak badia si tergelar Santo Fransiskus Asisi nari, kai pe si terjadi i bas pendahinta ntah pe pengelaita, si pemena e me darami lebe ingan ntah pe situasi si banci kita nungkun man Dibata alu meteruk dingen tutus ate. O Tuhan, kai nge peratenNdu si perlu kubahan? Tek kita maka Dibata nuduhken dalin, bage pe perjumpaken kita man juak-juakNa si badia, si meteh kerna sura-sura Dibata i bas keselamatenta.